ukuba buyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ungena mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Inkonzo ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Masithabathe ithuba ke siyibulise kumntu wonke osibukeleyo bazalwane, sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo nakwiindawo zonke enisibukele nikuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo ngethemba into yokuba wonke omnye umntu ongayaziyo loo nto into yokuba siyaqala ngoku senimchazele. Igama lam ke ndinguSihle Bunani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mgosi. Mabhakaniya! Sibulise koomama, utata, ubhuti, oosisi nake wonke ke umntu osibukeleyo ngale njikalanga namhlanje ngelihle lomvukelo wethu uKristu. Amen. Igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni. Ndibulisa ke ngokukhethekileyo amabhakaniya angone. Sithi thuthu. Bawo. Okay bawo. Andizingena le ncoko yakho. Yakho namabhakaniya. Kakade ningabamelwane bawo, ningabamelwane, so andizingeni indaba zomenza. Bawo, masivule inkonzo yethu namhlanje ngomthandazo. Bawethu osezulwini, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Kuhlweni Thixo wethu onamandla, sisondela phambi kobuso bakho. Sisithi akekho uThixo onjengawe, asimbonanga ofana nawe. Abakwaziyo ukukunqula kakuhle bathi wena uyinkosi yamakhosi, wena uyikumkani yezikumkani. Wena unguThixo kubo bonke uThixo ababizwayo. Wena unguThixo wethu, unguThixo wobawo bethu, unguThixo wogogo bethu. Thixo wethu oyingcwele, ngenxa yokuba wathenjwa ngoyise mkhulu, wathenjwa ngobawo bethu, nathi unguThixo simthembileyo. Ngoba Thixo abantu abasikhulisileyo Thixo bazamile into yokuba bangasifaki endleleni egwenxa. Ngoko ke Thixo yiloo nto sisazi into yokuba wena unguThixo onyanisekileyo, ngoba ubunyanisekile koomama bethu, ubunyanisekile kootata bethu. Ngoko ke Thixo nathi sisondela phambi kobuso bakho sinamava amancinci Thixo wethu, sisazi ngokuxelelwa ngabantu abangaphambi kwethu into yokuba wena unguThixo. Ngoko ke Thixo sisondela kuwe sisithi Thixo, nokuba ke Thixo wethu singakwazi ukuthetha ncam kunye nawe, kodwa esikwaziyo into yokuba wena ebomini bethu unguThixo. Siza ke Thixo kuwe nokubulela into yokuba kude kwalapha wena usenguThixo kuthi, kodwa ingakumbi Thixo wethu siza nezicelo, ngoba kude kwalapha Thixo wethu ihlabathi lingavumi into yokuba makude kulunge. Thixo wethu onamandla, lelizwe lethu lichaphazeleka nazizinto ezingaphandle kwelizwe lethu. Izinto ezingaphandle zichaphazele iminquba yamakhaya ethu, singaphakathi singazi into yokuba isuka phi le nto. Thixo wethu oyingcwele, sibona oongxowankulu Thixo wethu besilwa phaa kude Thixo wethu, belwela izinto zabo zobungxowankulu Thixo wethu oyingcwele. Kodwa loo nto ekwenzeni kwayo sibukele sicinga into yokuba asiyo nto yethu, kodwa siva apha endlini sibethwa luphango Thixo wethu oyingcwele, siba ngakhangela nokuba sisonka Thixo wethu sizibone into yokuba
asinamandla wokusithenga ngenxa yokuba abantu bangaphandle Thixo wethu bayenze into yabo bade bachaphazela thina Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo, amahlwempu akho Thixo wethu oyingcwele ungangawalibali Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo besicinga into yokuba mhlambi ukuhlupheka Thixo wethu, ukungabi nanto Thixo wethu kuye kudalwe ukwenza komntu Thixo wethu, kodwa ngokukhula kwethu nangokuqonda kwethu nangokubona imeko Thixo wethu yelizwe lilonke Thixo wethu, sibona into yokuba ingangathi nokuhlupheka okuba sebantwini Thixo wethu kudalwa zizinto ezenziwa ngabanye abantu kwezinye indawo Thixo wethu engcwele, ngenxa yokuba wena Thixo senze zonke izinto ezisizenzayo sibe nokunxulumana Thixo wethu. Isisono esenzeka kwelinye indawo Thixo wethu, ukuba siyiqondi loo nto nathi siyasichaphazela Thixo wethu onamandla. Ngoko ke Thixo, amahlwempu akho Thixo wethu okanye amahlwempu esihleli nawo Thixo wethu onamandla, ngamanye amathuba Thixo wethu siqonde okanye sibone into yokuba ingangathi abazenzi noko Thixo wethu onamandla. Ngoko ke Thixo, ngenxa yokungazenzi Thixo wethu, yangungababazela indlebe Thixo wethu onamandla, yangankosi ungakufumana umsebenzi Thixo wethu kwabantwana bakho, ungakumamela Thixo wethu, ngoba Thixo wethu ayithi loo nto abaphakame emondlalweni Thixo wethu oyingcwele, kodwa kukho abantu Thixo wethu abahlohle zabo Thixo wethu abaqhoboshayo kwiindawo ekumela kuvuleka kuzo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko Thixo, amahlwempu Thixo wethu ashiyeke ngengawakho Thixo wethu, ngoba kwangavuleki imithombo Thixo wethu yokubangela sikwazi ukutya Thixo wethu. Sibaleka siphinde sibuyele kuwe Thixo sithi kudala sizama ngawethu amandla, ngoko ke aphelile, ithemba lethu likuwe Thixo wethu oyingcwele. Vula ke Thixo apho kuvaleke khona Thixo wethu, uwolule Thixo wethu apho kuqhobosheke khona Thixo wethu oyingcwele, ukuze Thixo wethu abantu bakho abakuthembileyo Thixo wethu, ingakumbi abantu abakuthembe kubuhlungu entliziyweni Thixo wethu oyingcwele, bangayeki ukuthemba Thixo wethu, kube kukubonakala into yokuba uThixo nathi usijongile Thixo wethu oyingcwele. Ze kuthi ke namhlanje Thixo wethu xa sivula ilizwi, ube kunye nathi Thixo wethu, xa umkhonzi wakho ethetha kunye nabantwana bakho Thixo wethu, kuvakale wena Thixo wethu, ngoba Thixo wethu umnqweno Thixo wethu kukuba siphile Thixo wethu, libe nethemba lisecaleni kwethu Thixo wethu, ngoba ingangathi kubuhlungu Thixo wethu ukuphila nje ube sisibhukubhuku kungekho themba ecaleni kwakho Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke umnqweno Thixo wethu kwakunye nale nkonzo Thixo wethu kukuba bonke abantu abahambayo apha ehlabathini Thixo wethu bakukhumbule into yokuba wena ubuThixo. Sikuthembile ke into yokuba zonke izicelo zethu yakusenzela ngoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mandiphathwe sense
bawo sivulile ke ngoku masithabathe ithuba samkele abantu abasijoyinileyo apha kwicawa yabantu abangacawiyo. Siqale ngokuthi ke bazalwane, enkosi ngokuba nibe kunye nathi nangolula namhlanje usuku. Ke bazalwane, phambi kokuba ke siqhubeke siye phambili, siyacela ke bazalwane into yokuba ningalibali noko into yokuba yonke inkonzo bazalwane nawo umnikelo. Ndiyiqonde ke into yokuba abanye abantu bamnguni ke baye babaleka enkonzweni ngenxa yomnikelo. Bazalwane, nibalekele apha ke and ke ukubaleka kwenu aniphinde nibalekele kwenye indawo ngoku. Noba ungenza ntoni apha awusaphumanga. Ubalekele apha ke umnikelo nalapha ukhona. Ngoko ke unyanzelekile bawo yayikhona ingoma sasiyicula sisengamakhwenyana noba ungabaleka uzobuya nabo ke noba bangabaleka bazaphinda babuye. phela babuye bathi hayi ingathi kukabhetere phapha. Bawo, and bazawubuya xa bebuyile kuzawufuneka bawenze umnikelo. Umnikelo wethu ngoba wena ke uzawenza uba ukamcofa usubscribe kusho ukuthi wena uyabaleka and uzawubaleka uphinde ubuye. Umnikelo wethu ke umile bazalwane ukuba ucofe nje usubscribe. Ukuba ke somcofile usubscribe ungalibali umane ucofa ulike ngoba le nkqubo seyinkqubo yakho le. Ungalibali ke noko uba mawucofe la button ka-share. Emveni koko ke ungayilibali naleya i-notification uze uthi ke kwiindawo zonke omane uhamba kuzo, kwiindawo zonke ke ezimnandi nezingamnandanga, indawo ke okugowelayo okanye obuyelayo kuzo yonke loo nto nayo yonke le ncoko uzayithetha uma nisithi endaweni ethile, le uyinika igama indawo nale ungayiniki igama, le uyaziyo nale ungafuni siyazi. Uzothi ke xa uncokola phaa uma nisithi rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba phaa kunye noSihle Bonani eyaba no-Anele wakwamnguni. Emveni ke koko uzawuva into yokuba siza kulindwa phi. Bawo silindile bazalwane. Bawo sowundikhipha nyhani nabawo Intweni? Sihle noBonani. Bawo ndiyibona le nto yakho. Uba uyandiqiqa ifana nje nebhakaniya hili lizikhiqayo lizikhiqayo kwi-title race. Awunobaleka ujonge ngemva mani. Yeah, Chiefs. Chiefs idlalele yakho uthi ungabaleka ujonge i-Chiefs bayidlala kanjani. Zavele ikutsale. Afiki ilitsha stage. Kuma i-Golden Arrows. Hayi madoda. Uzawubangela abantu babaleke apho wena. Anhleki bawo ndiyalinganisa bawo. Mabhakani yasiyacela uba asilinde kule ncwadi yezenzo isahluko sesibini ivesi leya ya29 izenzo chapter 2 verse 29 emveni ke kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi Izenzo zabapostile ngesahluko sesibini kwivesi yama-29 phantsi kwesihloko esithi Intetho kaPetros ngomhla wePentekoste. Izenzo zabapostile chapter 2 verse 29. Intetho kaPetros ngomhla wePentekoste. Ifundeka ke ngohlobo. Madoda, bazalwane, mandivunyelwe ndithethe kuni ngokuphandle ngomawukhulu uDavide ukuba wafa wangcwatywa, nengcwaba lakhe likho phakathi kwethu kunanamhla. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Bawo, Bawo. siza kuwe ke ngoku. Bawo, ndiyaphinda ke ndiyabotisa kuye wonke ke umntu osibukeleyo ngale nhlwa yanamhlanje ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Amen. Amen. Bawo, kule vesi andizofunda sivakalisi esipheleleyo, ndizasiyeka nje esibhukubhukweni. Madoda, Nkosi yam. bazalwane, mandivunyelwe ndithethe. Bawo, ndinqwenela ukuqala nje apha bawo sisatsho sithi uYesu uvukile Uvukile bawo. engcwabeni. Zibonakalisa ke ngandlela zonke kubafundi bakhe. Ewe Nkosi yam. Nalena ke indlela yayindlela azibonakalisa kubafundi bakhe. Ngoba uthi elizwini lakhe andinishiyi nodwa, Nkosi yam. ndinishiya nomoya oyingcwele. Ngoku ke kufika lo moya oyingcwele Ewe bawo. avele angene kwabo bazalwane. Uthi ke lo qatambekweni ke unguPetros, Nkosi yam. uthi lo mfo wakaThixo athi ngezolo Nkosi yam. ebeligwala, athi ngezolo ebemkhanyele uYesu, kodwa wakuvela uYesu njengomoya oyingcwele kule ndoda. Nkosi yam. Yathetha ngokungafihlisiyo. Kuyacaca ukuthi wakungena Ewe bawo. umoya oyingcwele emntwini. Kuyacaca ukuthi wakugcwaliswa ngumoya oyingcwele Bawo. izinto ebezingangathi azilunganga ebomini bakho nasebomini bam ziyemka. Ewe bawo. Ngoba sibona ngoku uloyiko Nkosi yam. luphuma lubheke kude, kodwa kuvele nje umuntu ethetha ngezinto zikaThixo. Ewe bawo. Simbona ke lo mzalwane esima phakathi kwamadoda amakhulu, esima phakathi kwababhali, Ewe bawo. esima phambi kwabantu abaphicotha izibhalo. Ewe Nkosi yam. Simbona esima phambi kwabantu abagcina itempile, ababingeleli abakhulu. Simbona ezama ukubamba i-attention yabo. Simbona ezama ukuqokelela umxhelo wabo. Ewe bawo. Simbona ezama ukuba indlebe zabo. Nkosi yam. Simbona ezama ukuthi
yekani ezi zinto nizenzayo niqale apha kum Nkosi yam. nimamele ukuthi uThixo uthini. Libi ke ikholwa Ewe baba. elithi lifumene umoya oyingcwele kodwa ibe likholwa ekoneni yalo, Awu. ibe likholwa kwindawo akholwa kuyo, Ewe Nkosi yam. kodwa iindaba zikaYesu okanye iindaba zovuko angazivakalisi. Ewe baba. Ngoba eyona nto nenzondelelo yethu xa singena elikholweni sifuna ukuvakalisa uYesu ovukileyo oloyisileyo Nkosi yam. ingcwaba. Ndivumeleni ke bazalwane Ewe baba. ndithethe nam apha kuni. Uthi lo mzalwane athethe namadoda Ewe baba. aphinde athethe kunye nabazalwane. Kakade Ewe, levangeli lena ayikhethi balala mntu, ingakhethi nokuba umhlawumbi ukuyo levangeli okanye awukuyo, kodwa ibiza wonke wonke umntu umntu, iqokelele. Bazalwane abathandwa inkosi, ithi bana madoda nani bazalwane. Ithi loo nto ke umhlawumbi ikhona intshisakalelo elapha ngaphakathi kulo mntu. Ewe, baba. Abantwana abahle bedinga, ngoba soze uhlangane noThixo, soze uhlangane nomoya oyingcwele ungabi nayo intshisakalelo. Nkosi yam. Abantwana abahle bedinga kaye ithi yakungena apha kuwe umhlawumbi ungakwazi nokuzibamba. Abantwana abahle bedinga, ngoba zikhona izinto Nkosi esikwazi yam. ukuthi sizicwangcise thina ukubana ndizawuvuka ndihambe ndiyokwenza umhlawumbi ipresentation yento ethile, ndithi ndiphelise phayana. Kodwa sibona nje upulo mzalwane uPetros apha bazalwane, umhlawumbi lento imbangela ukuthi angakwazi ukuthi makathi cwaka, ngoba into esiyamkeleyo bana bahle bedinga, noba thina siyafuna ukuthi cwaka kodwa yona isuke idanduluke. Ewe, Bana baba. bahle bedinga umve uYesu xa ethulisa abantu okanye xa izama ukukhalimela abantu, athi bana nokuba ningabakhalimela aba bantu nithi bana mabathule kodwa kuyowusuke kunqangaze amatye. Ewe, Ithi loo nto ke baba. bazalwane umntu wakungqalwa ngumoya oyingcwele. Bazalwane bam, uthetha aphimisele. Bazalwane abathandwa inkosi, umhlawumbi nawe bazalwane bam Ewe, baba. awukabi na confidence bahle bedinga kwinto oyinikwe nguThixo, kodwa sizowutyala into apha kuwethi bana bahle bedinga into oyinikiweyo nguThixo inamandla. Bahle bedinga uyokwazi ukuthi naleshedinga nokuba wena awukwazi ukuyizingqinela, bahle bedinga nokuba uyoyika kangakanani na, kodwa isuke ikungqale. Bahle bedinga Nkosi yam. ubonakale ukwazi ukuma phakathi kwabantu uthethe. Ngoba apha sibona lo mzalwane unguPetros olugwala onulukholo bahle bedinga olukhulu. Bahle bedinga aphinde kananjalo abe nokholo oluncinane. Bahle bedinga ngoba ezi zinto zalo mzalwane zazihleli kuyo zombini. Bazalwane bam, ngoba siyafunda kwiincwadi ezingaphambili uPetros ibingulona akwazi ukuthi bahle bedinga ukuba nguwe Nkosi itsho ndize ndihamba phezu kwamanzi. Kaphinde sethilwe esithi bana yinkosi lena izaphayana ekhola ukuthi yinkosi akazukwazi ukutshona kodwa ngesiquphe. Bahle bedinga umbone ephinda etshona. Iyacaca ukuthi lo mzalwane wayenalo ukholo. Bahle bedinga kodwa kwalapha elukholweni lakhe bahle bedinga lukhona noloyiko. Bahle bedinga
bahibedinga ithi loo nto bazalwane umhlambi nathi sihamba nje sinalo ukholo bahibedinga kodwa lukhona noloyiko uyayazi ukuthi bahibedinga unazo zonke izinto ozinikiweyo nguThixo kodwa lukhona nje oluloyiko naluncinci luhleliyo enhliziyweni yakho uthi sowufuna ukuyenza into ethile kodwa yikuxelele into ethile sozukwazi ukuthi uyenze wena bahibedinga khangela nanka ebezamile ukuthi ayenze into ethile wahamba waphelela endleleni ubungubani wena ubuyintombi ungunyana kabani ukuthi mawenza into eyohluleyo bani ubonakale ungakwazi ukuthi uyenze ngoba bahibedinga ukholo lwakho luhamba bahibedinga noloyiko kodwa wakufika umoya oyingcwele azibonakalise phezu kwakho bahibedinga uthi bana attention bazalwane bahibedinga imani madoda bahibedinga imani bazalwane bahibedinga ndivumeleni ndithethe ingangathi imbongi bahibedinga xa ihleli bethe nqwadalala abantu oyini na bahibedinga umhlambi xa unombuzo ukuthi kutheni ungakwazanga ukuthi cwaka athi ndawufika ekhaya ndiza kugula bahibedinga ngoba umoya ithe endithuma ukuthi mandenze into ethile andakwazi ukuthi ndiyenze bazalwane bam ngapha amaKristu ngoku bazalwane athi umoya emthuma bahibedinga kodwa asuke amdephe bahibedinga bangaphi ngoku amakholwa bahibedinga athi xa yena egoduka akwazi ukuthi alale even though eyazi ukuthi andiyenzanga into ebendiyithunywa ngumoya kodwa apha lo mzalwane uthi uyacela ukuthi manivumeleni ndithethe ngoba awuveli utanduluke nje uthethe awuveli utanduluke ngamanye amathuba uthethe kodwa funeka bahibedinga ingqondo zababantu indlebe zababantu bazalwane ziqale zisondele kuwe banahibedinga wenzela ukuthi bakuve ukuthi uthini na ngoba zikhona incoko ezitsiba ngapha komakholwa zikhona incoko okamahibedinga ezitsiba phezu kwabantu bakaThixo ngoba bahibedinga kuvele nje kwadandulukwa kwathethwa bahibedinga abantu babe busy nezinto zabo bahibedinga kodwa namhlanje sizowuthi kawukenithi nquma manje umzuzwana nisiphe umzuzu sikwazi ukuthi sithethe esikuthunywe nguThixo bahibedinga umhlambi uPetrose wayengathembanga yena bahibedinga umhlambi uPetrose wayengathembanga ubuciko bakhe bahibedinga kodwa wayethembele nto ingaphakathi kuye bazalwane bam into umhlambi nawe mzalwane wam umhlambi nawe bantu bahibedinga umhlambi nawe uthi wakuzijonga ufike uzidele bahibedinga ngoba uthi ujonga ingqondo zaba bantu uzowuthetha phezu kwazo ubuthi ujonga indlela abafunde ngayo bahibedinga uzidele wena bahibedinga kodwa namhlanje bahibedinga ivangeli eliphucukileyo bahibedinga selixelelwa ngabantu abangafundanga abangakwazi nokuthi bafunde isibhalo kodwa umoya oyingcwele asuke abatshilela izinto ezinkulu abatshilela izinto ezizokwazi ukuthi ziguqule isizwe sethu bahibedinga ulibona idlavu ulibona into engajongelwanga ntweni ifike isima phakathi kwenginginya yabantu ithetha iphimisela inqanda izirhuluneli kwelixesha bahibedinga inqanda abarhwaphilizi bahibedinga inqanda izibhoja ngoba akathembanga yena kodwa uthembele nto ingaphakathi kwakhe
Asambeni ke bantu Nkosi yami. abathunywe nguThixo. Sambeni bantu abathembe uThixo. Siyawuthi sivuma sivunyelwe Nkosi. sithethe ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Madoda, bazalwane, mandivunyelwe ndithethe kuni ngokuphandle ngomawo okhulu uDavide ukuba wafa wangcwatywa. Ingcwaba lakhe likho phakathi kwethu unanamhla. Ke bawo nama ndiphinde ndibulise kubazalwane bonke abasibukeleyo namhlanje. uYesu Kristu nguku nangona phakade. Amen. Amen. Ngoku ke bawo ndikumameleyo, ndikhangele laa msondo wokuthi uPetros lo, ulaa Petros simaziyo uligwala. Xa
abutshintshi ubugwala. Kodwa ke abantu abakhule besilwa, ngakumbi ke amakroti omlo wabantwana abasakhulayo, ayayazi kunjalo nje mhlawumbi babekhe bayifumana laa ntetha ethi ulilumkele igwala. Ngoba ungalibetha ulibethe uko, kodwa kukho umhla uthile apho lidikwe khona. Kodwa xa unobethwa ligwala ungenzakala nowenzakala, Ngathi bethwa ngabahlali. ngoba lifuna ukwenza sure into yokuba awuzuphinda ubuye, ngoba liyayoyika le nto yale fight ufuna uyiqala. Xa simjonga uPetros ke bawo, ingangathi usondele apho, ngoba ukuba sithetha ngale nto, igwala lizawusitadisha into yokuba ndingamenzakalisa njani kwenzela angaphinda ndihluphe. Lihlale limane lijonge into yokuba ingaphi i-weakness yakho. Petros ke lo ngulo wathatha iqele, wasika indlebe yomntu, ngoba uYesu wayelapha ecaleni kwakhe. Yabona igwala xa line-backup bawo, ayikho into enokwenziwa. Ingangathi mhlawumbi xa uPetros eyifunda le nto yakhe, uyifunde wayiqonda into yokuba ukuze mna ndikwazi ukuma okanye ukuze ndikwazi mna ukulwa, funeka uYesu abe khona. Ngoba uPetros umbonile uYesu, uhambe naye apha endleleni, wambona uYesu esenza izinto ezibangela uYesu abe yinkosi. Ngoba nguye mosi owatshoyo into yokuba wena uyinkosi. Aze wathi uYesu okubophayo emhlabeni kuyabotshwa nasemazulwini. Ngenxa yokuba uPetros, ngenxa mhlawumbi yokuba noloyiko kwakhe, umbukele lo mfo wade wazibona into yokuba ingangathi lo mfo ndimlandelayo akukho nto inomxaka. Ngoko uYesu uthi xa ihlamba iinyawo, abazalwane ngenxa yokuba bayamazi uYesu bathi sukuhlamba iinyawo zodwa nokuba unyukele ibe zizandla. Abesithi uYesu wena awuyiqondi le nto ngeli xesha, ngoba bawumnguni xa uhleli kwindawo obonayo into yokuba yabona apha uba kudala ndibethwa, yabona kule ikru endinayo andinawuchukunyiswa. Bantwana bahle bakaThixo, uPetros wayephile bobomi. Bazalwane bam abathandwa inkosi, yile nto mhlawumbi bawumnguni yakubangela xa ebanjwa uYesu waqonda uPetros into yokuba heyi, le ndoda benzimela ngayo ayikho ecankam. Bantwana bahle, kuthe kanti lo mfo lo ayiyo le nto bendiyicinga, into yokuba akoyiswa nto lo mfo, ngoba uPetros wayekwambona mos uYesu eyichola laa ndlebe ephinde yibuyisela. Le nto mhlawumbi imbangela into yokuba azigwagwise nozigwagwisa xa ihamba nabanye abantu. Ubone umntu mhlawumbi ohamba netshomi yakhe nemali eveza ingqiniba emotweni, akhwaze wonke umntu apha kube
usazi into yokuba akukho nto uzayenza. Bantwana abahle bakaThixo, akuthatha uYesu imke loo nto into yoba hayibo lo mntu bendicinga into yokuba indawo enozimela kuyo okanye le tru yethu ngabe ndicinga into yokuba ayinawuchukunyiswa nokuchukunyiswa. Abantu abanamandla bayakwazi ukufika bayichukumise. Kwabuya uloyiko wazazi uPetros into yokuba kakade mna apha kule nto bendingenamsebenzi. Kumane kuthiwa niyafana nje nalo mfo. Athi uPetros hayi ndiyanixelela madoda andimazi mna lo mntu ngoba ngoku into ibisecaleni kwakhe. Bantwana abahle bakaThixo ayikho bazalwane bam abathandwa inkosi. Ngoku uPetros bazalwane ndiqinisekile mhlawumbi bekusithi kuyo yonke le ndlela yokungabikho kukaYesu uPetros mhlawumbi nokuzivalela kwade kwafika ixesha lokuba sawudibana eGalili. Bantwana abahle bakaThixo kodwa zeningamshiyi uPetros. Yaphinda yabuya laa nto into yokuba madoda ivukile le nkwenkwe bendithembele ngayo. Ngoko ke mandiphinde nam ndiphakame ndiye phangaphambili. Bantwana abahle bakaThixo akuyiqondi into yokuba uYesu umxelela okanye uthi mna ndinishiya. Bantwana abahle bakaThixo nomoya oyingcwele waqonda uPetros into yokuba ngoku andiphindi ndibe ndedwa. Bazalwane mhlawumbi ubugwala bethu bomnguni bubangelwa yinto yokuba thina sicinga into yokuba apha ebomini sihleli nje sihamba sodwa. Bantwana abahle bakaThixo kodwa uthe uPetros akuyiqonda into yokuba apha mna andiphindi ndihambe ndedwa. Kwabuya ubukroti kuPetros. Lo mntu wayephika uYesu bamnguni. Lo mntu wayephika uYesu ngoku uma phakathi kwamadoda uyawabiza into yokuba madoda ndivumeleni ndithethe ngoba uyayiqonda into yokuba noba ndingangamboni uYesu kodwa ndiyazazi ngoku into yokuba andihambi ndedwa. Bazalwane mhlawumbi ubugwala bubangelwa yiloo nto. Uthi bheka mna andinamthetheleli kodwa namhlanje uPetros sibonisa into yokuba akubakho umthetheleli. Ukoyika kubheka ecaleni. Madoda manivunyelwe ndithethe. Ukuba mhlawumbi bengalamini kuthathe uYesu bezawuthi awuthethe la madoda awayeke uPetros athethe le nto afuna ukuyithetha. Okuba nje banongamchukumisi kodwa namhlanje uthi la madoda noba ngobani noba ngawaphi madoda nivumeleni ndithethe. Kwabuya isibindi bawumnguni, kwabuya ukuzithemba. Bantwana abahle bakaThixo nento obuyicinga ebinokwazi ukwakha abantu uhamba nabo uyakwazi ukuma uyithethe. Bantwana abahle bakaThixo namhlanje sizokuthi ungabi ligwala kakhulu ngoba awuhambi wedwa. Awufika okanye awukehla umoya oyingcwele. Bantwana abahle bakaThixo akuzibonakalisa uYesu ebomini bomntu bawumnguni. Akuzibonakalisa uThixo ebomini bomntu. Ubugwala buyatshintsha bufane ngathi ulikroti. Fika abantu bawumnguni. Abantu ubabuza into yokuba wenza njani wena ukwazi ukuma phambi kwabantu. Mhlambe ungenza into ezininzi kodwa abantu babuza into yokuba wenza njani wena ukwazi ukuma phantsi. Abantu abazana noThixo bathi ayingomandla am kodwa into endihamba nayo ithi mandime ndithethe indaba ezilungileyo. Namhlanje bazalwane sizisa loo nto bazalwane. Kungayekwa bawumnguni ukuthethwa ngoThixo ngenxa yokuba sisoyika ukuma naphambi kwabantu. Kungayekwa ukuhanjisa indaba ezilungileyo ngenxa yokuba hayi mna ndiyawoyika amehlo. Namhlanje sizokuxelela into yokuba ewe ungoyika ukoyika oku kodwa awuhambi wedwa.
lento uThembawo, lento lapha ngaphakathi yiyo kwaziyo ukuphakamisa bantwana abahle bakaThixo. Ngoko ngeba mhlambi xa ndizama ukuyicacisa mhlambi okanye ngendlela endikuva ngayo ingangathi uthi suyidela lento oyiphiwe nguThixo, ngoba uThixo akanakuphanto ugqiba kuyekele. Yewe ungoyika ukoyika, kodwa namhlanje sizokuthi awuhambi wedwa. Bangabheka azikho itshomi, ubangabheka nabantu bakowenu ingangathi abafuna ukukuthethisa, kodwa sifuna ukukuxelela namhlanje awuhambi wedwa. Noba abantu bazalwane, noba abantu bangamane bekukhomba bekude bathi loa sasimazi, ngoku simazi nokuba uyintoni, okanye abanye xa bekujonga bakunyevulele bantwana abahle bakaThixo, kodwa namhlanje sithi noba ungabheka ungaboni mntu, kodwa awuhambi wedwa. Eyona nto bamnguni, eyona nto bamnguni enzima apha ebomini kukuhamba wedwa bantwana abahle bakaThixo. Noba singajonga igeneration yethu, abona bantu okanye igeneration yethu, eyona ngxaki yethu kukuba apha ecaleni kwethu asinazitshomi, okanye abantu boyika ukudibana nabantu ngenxa yokubulawana kwabantu ngentetha okanye ngokwenza bantwana abahle bakaThixo. Ufika abantu benomvandedwa omde bantwana abahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokuthi sele kunjalo bazalwane awuhambi wedwa. Bangakufulathela abantu, kunjalo nje abantu bangakubekela ecaleni bantwana abahle bakaThixo, kodwa eyona nto ingazukutshintsha kukuba wena awuhambi wedwa. Bazalwane, uYesu zange afele into yokuba ube lilolo bantwana abahle bakaThixo. uYesu azange afele into yokuba wena ube likheswa elihleli nje lingenathemba bantwana abahle bakaThixo. uYesu wafela into yokuba noba ukweyiphi imeko uzazi into yokuba awuhambi wedwa. Lithamsanqa lethu bawumnguni, eyona nto esinethamsanqa ngayo thina bantwana abahle bakaThixo, eyona nto esinomane sithi thina siyazinga ngayo bantwana abahle bakaThixo, yileyo kuba nokuba singabaphi, noba kungamnandi, noba kungakubi, noba kungamhlophe, nokuba kungamnyama, kodwa kwindawo esikuzo asihambi sodwa. Bazalwane, uba bazalwane sikaboni into yokuba uThixo uyasithanda, le into yanamhlanje okanye eli lizwi lanamhlanje bawumnguni, yeyona ndlela esiqinisekiswa ngayo into yokuba akekho umntu ongumntu kaThixo ozawuba yedwa. Wake wayicula ingoma ugqirha uRebecca Malope, wathi andindedwa, watsho ubento yokuba uthile uThixo into yokuba angeke akushiye. Ngoko ke bazalwane, namhlanje sizonikhumbuza into yokuba kwizinto zonke eniphantsi kwazo Thixo akasoze anishiye. Umoya oyingcwele usekuqaleni kwenu. Ukuba ningoPetros ze bazalwane nifumane amandla okuphakama, nithi nokuba uThixo ngaphambili bendikhe ndamphika, kodwa uThixo uthando lwakhe xa ekrwecegcini ukukhumbuza into yokuba apha ecaleni kwakho ukunye nawe. Ngoko nawe vuthulula ubheke phambili, usazi ukuba uThixo uyakusoloko nawe ngamaxesha onke. Lilizwi lenkosi eliviwa bubumnyama bubaleke. Makakusikelele uThixo ilizwi ukufundwa nokushunyayelwa nguYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
bawo bawo masinikele ke ngoku bawo. bawo siyacela ke ko umuntu ongeka subscribe acofe usubscribe nalowa bawo becofile waphinda wa-answer baleka ubuye bakaniya buya bakaniya acofa usubscribe ungakucofa ke ulike ubana ke so umcofile usubscribe naphofu naxa ungakamcofi usubscribe ngakhabe uzulisa ngo-like because ungalapha noko man uthi kule segment hayi lonto uyayithanda inqubo qha unenhliziyo yebhakaniya man unenhliziyo yebhakaniya ungayishare ke platforms zonke ke ofumaneka kuzo uxelele namanye amabhakaniya ukubana icawe yabantu abangacawiyo iyakwazi wathuthuzela abantu abadlale i-draw. Okay. Kwindawo ke esihamba kuzo bazalwane, kwindawo esimenywe kuzo, kwindawo esiqalengela kuzo, kwindawo esibutha kuzo, kwindawo esihamba sithetha kuzo, kwindawo zonke man esinyathela kuzo, ngabe kuserenkini, ngabe kusezibhasini, ngabe kusepotsoyini, ngabe kusediskweni, ngabe kuseRhawutini uphume kuTlanong uthi ukuthi kuTlanong ikhona icawe yabantu abangacawiyo. Bexesha ke lo mzalwane wakabonani ngamanye amathuba uyamane umbhaqa ehamba nosihle naye lechilo ke usihle ke amanye amathuba ke uyamane ke umbhaqa ehamba nami ke uAneli lo wakamnguni. Bawo ngizamane sikubhaqa masivale ba Masamkeleni ke intsikelelo abafefele Nkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu ngoku kude kube ngaphakade. Amen. Amen, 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 ukuba buyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni uyena muntu ebesiyenzele yena lecawa ukuba ke ubusesikolweni kule weekend lecawa besiyenzele wena ukuba ke awusifuni isikolo awufuni lecawa yona siyenzele wena. Masipinde bazalane siphinde sidibane kwicawa ezayo. Sibulele kakhulu kumuntu wonke osibukeleyo, sibulele kakhulu kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enesimamele nenesibukeleni kuzo. Icawa yabantu abangacawiyo imiqhutywa nguSihle Bonani hamba kwakunye noAneli wakwamnguni. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo uthandaza zikaBabayeni. Babayeni enkosi bawo. Yazi la ngoma ithi basifaka amanga. Bakhaniya Basidelelanga. Papa yun, Take three. Papa yun.